sikula panyang, jeuet keu bupati singoh hana agama, jeuet keu bupati Fir'aun. Aneuk tajok sikula panyang, hana agama, jeuet keu camat, camat Fir'aun. Jeuet keu gubernur, gubernur Fir'aun. Jeuet keu presiden, presiden Fir... Lagèe lawét nyoe galak-galak awak hana agama ka jeuet pemimpin tu. Kan hana beda ngon Fir'aun. Na beda mana? Galak lawét nyoe mak. Awak hana agama ka jiatur agama. Nyan menteri agama, menteri agama geutanyoe. Ka jeuet keu menteri agama. Agama hana muphom. Ka jeuet keu menteri agama. Menteri agama awak hana muphom agama, toh bukti hana muphom agama. Ijak peugah lam ban-ban nyoe lé menteri agama geutanyoe mi dan ayah peue ipeugah. Di Arab na bioskop, pakon di Aceh hana bioskop? Di Arab jeuet geuh na bioskop, pakon di Aceh han jeuet? Ijak pike jih asai ka Arab beutôi mandum. Ipike lé menteri agama nyoe asai tiep-tiep Arab Islam mandum. Tiep-tiep Arab beutôi mandum. Asai peubuet lé awak Arab beureh mandum. Ék nyoe meunan mi? Ho ka ureueng agam, nyoe bukon. Peu kheueh tiep-tiep awak Arab peugah beutôi mandum? Na beutôi? Ho ka banmandum pemuda-pemudi gampông nyoe, peu kheueh nyang ka ipeubuet lé awak Arab beutôi mandum? Abu Lahab pat lahé? Di Arab. Abu Jahai pat lahé? Abu Lahab peue ureueng? Ureueng Arab. Abu Jahai peue ureueng? Man peu kheueh Abu Lahab jeuet taikot? Peugah bak menteri agama, "Eh, Pak Menteri, jak beuet ilèe. Jak beuet ilèe barô peugah agama, bèk ka neupeuna aju. Eh, Pak Menteri, meunyoe peureulèe jeuet keu menteri agama, beuet ilèe beuphom agama. Bèk meukai peugah haba aju mak." Lé nyan jak peugah lom lé menteri agama geutanyoe. Cadar kon pakaian Islam. Nyoe lagèe awak nyoe MPI pakai. Cadar ipeugah pakaian radikal. Neuteurimong bukan? Cadar ipeugah pakaian radikal, mak. Cadar ciri-ciri teroris. Cadar budaya Arab. Padahai mi dan ayah, cadar na kheueh salah saboh daripada syariat Islam. Dalam mazhab Syafi'i, ureueng inong apabila geujak u luwa rumoh, geutakuti fitnah, artinya na ureueng agam nyang perhatikan, na ureueng agam landok nyang ngieng, nyan wajéb tôp muka dan bak saboh badan. Mi, ureueng inong, meunyoe na ureueng agam nyang ngieng sabe perhatikan, nyan muka-muka wajéb tôp. Meunyoe ngieng aneuk mata, mata-mata payah tôp. Mah hana neumé cadar, aku peue nyang na, tarek meunoe, tôp. Bèk ingieng meunyoe na ureueng agam ngieng sabe. Ingieng lé ureueng, na ureueng agam nyang nazar, mana nazar diperhatikan. Sebab ureueng agam nyang jeuet ngieng, jeuet peurhati muka ureueng inong na padum-padum droe ureueng agam. Ureueng agam peurunoe Quran nyang rôh makhraj, yue kheun kha, fa, nyan jeuet ngieng trôh bak babah ngieng. Kiban kheun rôh Tuhan. Kemudian saksi jeuet ngieng. Ka nyan bèk enteuk salah saksi. Kemudian mi dan ayah, ureueng agam neuk meukawen. Nyan jeuet ngieng, jeuet nazar meukawen nyang jeuet kheun. Umpamanya ureueng inong pakai cadar ci muka siat, "Dek, lôn neuk kalon." "Peue neuk kalon, Bang?" "Hai, lôn neuk kalon." Kalon jeuet nyan, jeuet peuhah muka. Bèk enteuk kamoe lagèe bloe mi lam umpang. Ayo, tapike idong mancong, lahé goe mancong. Nyan jeuet mak dan ayah. Jadi cadar nyan, tôp muka nyan bahagian daripada syariat Islam, kon budaya Arab. Bahkan na mazhab nyang peuwajéb cadar. Na mazhab mak nyang peuwajéb cadar, tapi menteri agama nyoe jak peugah cadar nyan kon budaya Islam, kon pakaian Islam, budaya Arab. Hadirin hadirat mak dan ayah, neukalon, pakon? Gara-gara hana muphom agama, hana ijak beuet, maka jeuet keu pejabat-pejabat tinggi tukang reuloh agama. Mi dan ayah neukalon uroe nyoe DPR, DPR hana ijak beuet. DPR, DPR hana ijak beuet jeuet keu DPR. Ureueng-ureueng hana agama jeuet keu DPR. Maka ipeugöt huköm lagèe galak-galak droe, meuanti huköm Tuhan. Dipeugöt huköm mak dan ayah lagèe galak-galak droe sehingga anti kepada syariat Allah gara-gara hana agama. Toh di antaranya, mak. Jinoe kana RUU PKS. Apa itu RUU PKS? Rancangan Undang-Undang Penghapusan Kekerasan Seksual. Jadi, nyoe kana rancangan, ka lheueh disahkan. Preh-preh ikot palée sagai. Putra teuma Teungku, bahaya that RUU PKS nyan. Neudeungoe mi lôn peugah. Na padum-padum boh pasai lam RUU PKS nyan. Di antaranya na pasai apabila ureuëng agam perkosa peurumoh keunong penjara 12 thon. Nyan preh ureuëng agam. Hati-hati nyoe ureuëng agam. Meunyoe ka isahkan undang-undang nyan, tanyoe óh woe malam payah puwoe matrai. Keupeue matrai Teungku? Peugah surat perjanjian, surat keterangan sukarela. Kaya tuléh tengok surat keterangan sukarela. Pada malam ini, tanggal pulan, bulan pulan, tahun pulan, saya yang bertanda tangan di bawah ini bernama Fatimah Meseu bin Abdullah Meseu, menyatakan bahwa siap digauli oleh suami saya yang bernama Pulan bin Pulin pada jam sekian sampai jam sekian. Payah peugah, mai penjara ureuëng agam. Mi, lôn tanyong bak droe, na sesuai ngon Islam nyan? Lam huköm Islam, ureuëng agam na surah perkosa peurumoh hana. Karena mak dan ayah, droeneuh ureuëng inong, apabila geuhôi lé ureuëng agam, pajan mantong, kapan mantong, di mana saja anda berada, wajib penuhi. Wajib penuhi. Hanjeuet peugah, neupreh lé siat, hanjeuet. Hana surah nyang peureulée peugah, lôn peugah putra. Hana lam kitab, hana lam mazhab, bubena mazhab nyang na bab perkosa peurumoh. Berarti meunyoe na jinoe woe uroe teuk, isahkan undang-undang perkosa mi dan ayah, na bab, na pasai perkosa peurumoh, nyan aturan nyan aturan nyang menyimpang dengan Islam. Awak sahkan nyan paléh bubena mazhab. Ha, dong kheun, bék kheun paléh peuet mazhab. Kon peuet mazhab paléh. Paléh bubena mazhab. Man DPR walai nyoe, DPR model-model nyan, mak dayah. DPR paléh 27 mazhab tu. Nyoe bukon. DPR geutanyoe uroe nyoe, baik DPR kabupaten, DPR provinsi, DPR pusat, le that nyang paléh. Walaupun na sidroe-droe nyang bereh. Tapi le that. Mi dan ayah ureuëng syok bandum.